Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр радиотлекенӗмӗрсем. Ҫак самантра тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑм эппин эпир хамӑрӑн тӑван чӗлхепе, тӑван историпе, тӑван культурӑпа тӗплӗнрех паллашма пултаратпӑр. Пирӗн юлашки кӑларӑмсенчен те эпир хамӑрӑн чӗлхе еплерех аталанса пыни пирки кӑштах калаҫма пуҫланӑччӗ. Паян ҫак калаҫӑва малалла тӑсас тетпӗр. Хальхинче пирӗн пата хӑнана Алевтина Петровна Долгова килсе ҫитрӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн филологи енӗн ӑслӑлӑхӑн аслӑ ӗҫченӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Алевтина Петровна, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр сире те, итлекенсене те. Алевтина Петровна, чӗлхе пирки калаҫас пулсассӑн, аха вӗт пирӗн чӑваш чӗлхи пирки пир питӗ нумай интереслӗ япала илтетпӗр. Чи авалхи тӗрӗк чӗлхи те тесе калаҫҫӗ, эсир финогорсем тесе те калаҫҫӗ, сирӗн чӗлхен Индо-Иран никӗсӗ тесе те калаҫ, шумерсенчен те калараҫ, пуринчен те ҫуртӗнче иккен чӑваш чӗлхинчен пулса кайнӑ тенине те илтме пулать хӑш-пӗр чухне. Пӗрре мана пӗр ҫын, питӗ ӑслӑ ҫын чӑнах та, Тибет тӑвӗсем те вӗсем чӑваш чӗлхинчен пулса кайнӑ тесе палӑртса ӗнтӗ ҫавӑн пек имӗш те вӑл пӗрремӗш типнӗ ту тесе палӑртнӑччӗ. Вот вара ҫакӑн чухне эпӗ шутласа илтӗм, темскер вот ларать ӑшша, тӗрӗс мар пек туйӑнать. Вот паянхи куна илес пулсассӑн чӑваш чӗлхин ҫак пӗтӗм тӗнчери чӗлхесен тытӑмӗнче вырӑнӗ еплерех-ши, мӗн пирки калама пултаратпӑр? Чӑваш чӗлхи пирки калас пулсан, чӑнах та, чӑваш чӗлхин шӑпи питӗ тӗлӗнмелле. Ӑна эсир каларӑр ӗнтӗ, чӗлхе пӗлӗвӗн историйӗнче мӗнле ушкӑн ҫумне кӑна ҫыпӑҫтарса пӑхман пулӗ. Эсир каласа тухрӑҫ таҫта ҫыпӑҫтарса пӑхманни. Кунсӑр пуҫне юлашки вӑхӑтра тата пирӗн ҫӗнӗ тӗпчевҫӗсем тупӑнчӗҫ. Вӗсем тата аяккарах илсе кайма пуҫларӗҫ чӑваш чӗлхине. Анчах та чӗлхе материалӗ хӑй вара чӑваш чӗлхи тӗрӗк чӗлхи тет. Ҫакна чи малтан ҫирӗплетсе парать чӑваш чӗлхин грамматика тытӑмӗ. Унӑн морфологи категорийӗсем, ну, урӑхла каласан, чӑваш чӗлхинчи сӑмахсен формисем тӗрӗк чӗлхисенни пек пӗр енчен. Тепӗр енчен, чӗлхери ытларах сыхланса юлакан сӑмахсен йышӗ пирӗн тымарӗ тӗрӗк чӗлхисеннипе пӗр пек. Сасӑ тӗлӗшӗнчен вара чӑнах та чӑваш чӗлхи ытла та уйрӑлса тӑрать ытти тӗрӗк чӗлхисенчен. Кӑна мӗншӗнне пирӗн тӗпчевҫӗсем те, чӑваш тӗпчевҫисем те, Раҫҫейри пӗтӗмӗшле тӗпчевҫӗсем те, ют ҫӗршыв тӗпчевҫисем те ятарласа ҫак темӑпа ӗҫлекенсем пурте пӗр майлӑ теме пулать. Чӗлхе аталанӑвӗнче сасӑ тытӑмӗ улшӑнса пынипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ытти тӗрӗк чӗлхисенчен чӑваш чӗлхи маларах, авалтарах уйрӑлса кайса уйрӑммӑн аталаннӑ, хӑй тӗллӗн ытти чӗлхеллӗ халӑхсемпе кӳршӗллӗ пурӑнса вӗсен енӗсене кӑштах йышӑнма пултарнӑ. Тата ытти те, тата ытти те. Ҫавна кура паянхи чӑваш чӗлхин сасӑ тытӑмӗ питӗ уйрӑлса тӑрать те ытти тӗрӗк чӗлхисенчен. Эппин, паянхи куна тӗпрен илес пулсан пире ҫакӑн пек пӗтӗм тӗрӗк халӑхӗнчен уйӑрса тӑраканни эпир еплерех сасӑсем кӑларни пулса тухать. А пирӗн сасӑсенче мӗн урӑхларах вара ытти тӗрӗксеннипе танлаштарсассӑн мӗнпе эпир ҫав тери палӑрса тӑратпӑр? Чи малтан пурте асӑрхаҫҫӗ чӑвашсем сӑмах пуҫламӑшӗнче шавлӑ хупӑ сасӑне, сасӑсене янӑратманнинче. Ытти тӗрӗк чӗлхисенче, тутар чӗлхинче, пушкӑрт чӗлхинче, азербайджан, турк, туркмен чӗлхисенче пуринче те, тӗслӗхрен, бар пирӗн чӗлхере вара пур. Ҫакна кураҫҫӗ те, ну, ку чӑвашсем темӗн тӗрӗксемех-ши тесе иккӗленекенсем туххӑрмӗш ӗмӗрте уйрӑмах пулнӑ акӑ. Питӗ чаплӑ тюрколог Радлов, Василий Васильевич Радлов тенех вырӑссем ӑна хӑй нимӗҫ пулнӑран ячӗ кӑшт урӑхларах пулнӑ унӑн. Вӑл ҫапла ӑнлантарать, чӑвашсем, чӑваш халӑхӗ вӑл финн угр халӑхӗ пулнӑ, анчах та кунта йӗри-тавра тӗрӗк, кыпчак халӑхӗсем пулнӑран вӗсен чӗлхине йышӑнать. Анчах та чӗлхи лайӑх ҫаврӑнманнипе вӗсем хӑйне майлӑ йышӑннӑ. Ҫавна пула сӑмах пуҫламӑшӗнче сасӑсене янӑратайман тесе калать. Ку пӗрремӗшӗ. Анчах та чӑваш чӗлхи тӗрӗк чӗлхи пулнине ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн та ҫак сасӑсене, сасӑсен пулӑмне паянхи кунчченех ытларахӑшӗ. Кӳршӗллӗ ҫармӑс чӗлхисен, вӑл финн-угор чӗлхисен шутне кӗрет, ҫармӑс чӗлхин витӗмӗпе ӑнлантарма пӑхаҫҫӗ, мӗншӗн тесен унта та сӑмах пуҫламӑшӗнче сасӑсене янӑратмаҫҫӗ. Эпир вара сӑнаса пӑхрӑмӑр та кӑнтӑрти Ҫӗпӗрте пурӑнакан тӗрӗк халӑхӗсен те ҫавнашкал пулӑм пур иккен. Вӑл халӑхсен шутне пирӗн хакас халӑхӗ кӗрет, хакас чӗлхи тейӗпӗр, шор чӗлхи, алтай чӗлхин хӑш-пӗр диалекчӗсенче ҫавнашкал. Ну, унсӑр пуҫне тафалар, телеут текен пурте пӗлмен чӗлхесем шутланса тӑраҫҫӗ, вӗсенче те сӑмах пуҫламӑшӗнче янӑравлӑ сасӑсем ҫук. Унсӑр пуҫне Ҫӗпӗр тутарӗсен те ҫук вӗсем. Астунӑ тӑрӑх. Ҫапла Ҫӗпӗр тутарӗсем те вӗсем ҫавӑ кӑнтӑрти тӗрӗк чӗлхисен ушкӑнне кӗреҫҫӗ. Вӗсем кунти Атӑлҫи тутарсенчен тухнӑ тутарсем мар вӗсем, хӑйсем ҫав Ҫӗпӗрте тӗрӗк чӗлхисенчен аталанса юлнӑ чӗлхе вӑл. Ҫавӑнпа унта та вӑл анчах та мар-ха. Ку чӗлхесенчен чылайӑшӗнче икӗ уҫӑ сасӑ хушшинче тата янӑравлӑ вӑйӑллӑ мӑнӑрӑ сасӑпа уҫӑ сасӑ хушшинче сасӑ янӑрама пуҫлать. Ӑна вӗсем хӑшӗсем пирӗн пекех ҫурма янӑравлӑ хупӑ сасӑсем теҫҫӗ, хӑшӗсем чередовани теҫҫӗ ӗнтӗ, ылмашу тесе калаҫҫӗ. Янӑравсӑр хупӑ сасӑ, янӑравлӑ хупӑ сасӑпа ылмашать теҫҫӗ. Анчах та пулӑмӗ унта та тӗл пулать иккен. Ку енӗпе эпир ҫут тӗнчере пӗртен-пӗр тӗрӗк чӗлхи мар. Кунашкал япала эп астӑвасса тутарсен те пурччӗ пулмалла. Хамӑрпа ҫумӑн пурӑнакан халӑхсен те вӗсен ҫав тӗслӗхрен ка, ке текен япаласем хӑҫан хытӑ, хӑҫан шӑппӑн пыраҫҫӗ ҫапла вӗт-ха, мӑшӑрлӑ. Вӗсен вӑл мӑшӑрлӑ аффикссем шутланаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем ӑна ҫав позици тӗлӗшӗнчен ылмашас тесе каламаҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсен тымарта тӗл пулмас. Сӑмах тӗпӗнче тӗл пулмас унашкал. Ӑнлантӑм, ӑнлантӑм, ӑнлантӑм. Ну, питӗ кӑсӑклӑ, капла шухӑшласа кӗрсе кайсан, эпин тӗрӗк чӗлхисенчен пӗр чӑнах та уйрӑлса тӑрать пӗр сасӑ тӗлӗшӗнчен, анчах та пирӗн те вӑл уйрӑмлӑхӗсем тӗрӗк тӗнчишӗн уникаллӑ мар пулса тухаҫҫӗ. Пирӗнсӗр пуҫне татах та палӑртаҫҫӗ-ха вӑл йӗрсене. Ҫак ыйтусене илес пулсанах финн-угор чӗлхисем патне илсе килес пулсан эсир каларӑр чӑваш чӗлхинчи сӑмахсен тӗп пайӗ вӑл пурпӗр тӗрӗк чӗлхинчи тӗрӗксемпех килсе тӑрать тесе ха вӗт. Енчен те ҫакӑн пек пулсассӑн ӑна мӗнле ҫирӗплетме пулать? Мӗне кура калаҫҫӗ чӑваш чӗлхинчи сӑмахсен тӗп пайӗ вӑл чӗрӗк сӑмахӗсемех тесе? Чылай хушӑ тӗпченӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ миҫе ҫул тесе калас-ши? Ну, 70, 80, 90 ҫул тӗпченӗ хыҫҫӑн иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫитмӗлмӗш ҫулӗсем тӗлне Михаил Романович Федотов йӗркелесе ҫитерчӗ вӑл ӗҫе. Чӑваш чӗлхинчи сасӑсем мӗнле улшӑнса пырса, мӗнле аталанса пырса паянхи куна ҫитнине он ҫав саккунӗсене палӑртать. Ҫакна мӗнле палӑртать-ха вӑл? Ҫакна палӑртать вӑл ытти тӗрӗк чӗлхисемпе танлаштарса. Хӑш сӑмахсем авалтанах тӗрӗк чӗлхинчен чӑваш чӗлхинче хӑйӗнче аталанса пырса паянхи куна ҫитнӗ. Хӑшӗсем кайран, тӗслӗхрен, кӳршӗллӗ тутар чӗлхинчен йышӑннӑ. Ак тӗслӗхрен, ҫемҫе вӑл авалтанах чӑваш чӗлхинче юлнӑ тӗрӗк сӑмахӗ, кӑк тӗрӗк сӑмахӗ тейӗпӗр. Ҫав вӑхӑтрах йӑмшак сӑмах пур. Ӑна нумаях пулмасть тутар чӗлхинчен йышӑннӑ ҫав пӗлтерӗшпе. Ҫав пӗлтерӗшпех. Ӑнланмалла, ӑнланмалла мӗнлерех пулса пыни пирки. Эпӗ илтнӗччӗ хӑйне евӗрлӗ сӑмахсен списокӗ пур тесе. Унта 100 сӑмах кӗрет-и, 200 сӑмах кӗрет-и, ҫав сӑмахсен пысӑк пайӗ чӑваш чӗлхинче вӑл каллех шӑпах пире тӗрӗк чӗлхисем патне ярать тесе палӑртаҫҫӗ. Вӑл Пур ун пекки. Сводыш, сводыш. Сводыш списокӗ теҫҫӗ ӑна. Унӑн 100 сӑмахран тӑракан список пур тата 200 сӑмахран, ну, 200-тен кӑшт ытларах сӑмахран тӑракан списокӗсем пур. Ҫав списоксене ытларах мӗн кӗрет-ха унта? Чи малтан ман аса килеҫҫӗ хисепе пӗлтерекен сӑмахсем, числосене пӗлтерекен сӑмахсем, хисепе пӗлтерекен сӑмахсем. Унсӑр пуҫне тӑванлӑха пӗлтерекен сӑмахсем тата ҫын ӳт-пӳ пайӗсене, ҫын ӑш-чиккинчи органӗсене пӗлтерекен сӑмахсем, хӑш-пӗр паллӑ ячӗсем, ну, тата хӑш-пӗр сӑмахсен ушкӑнӗсем кӗреҫҫӗ. Вӑт ҫак ушкӑнсене пӑхсассӑн та пирӗн сасӑ тытӑмӗ мӗнле улшӑнса, мӗнле аталанса пыни, пирӗн паянхи чӑваш чӗлхинче мӗнле сасӑ, ытти тӗрӗк чӗлхисенче мӗнле сасӑпа тӳр килнине сӑнаса пыма пулать. Эп халь кунта ытларах хупӑ сасӑсем пирки калаҫап. Анчах та ҫавӑн пек саккунсем вӗсем уҫӑ сасӑсем пирки те тупса палӑртнӑ. Вӗсем паянхи куншӑн питӗ уҫӑмлӑ. Михаил Романович Федотовӑн кӗнекисене уҫса вуласассӑн унта паллах ӑнланма ҫӑмӑлах мар, анчах та вӗҫне-хӗрне тухма пулать. Питӗ интереслӗ. Вот. Тата тепӗр пӗр ҫак шухӑш пирки ӗнтӗ калаҫас килет-ха. Чӑваш чӗлхи чи авалхи тӗрӗк чӗлхи тесе каланине вот тӑтӑшах илтме пулать. Хӑш-пӗр чухне палӑртатӑп та ӗнтӗ, ну, мӗнле, пурпӗр вӗт-ха пӑхатӑн капла, ну, пирӗн чӗлхе вӑл, чӑваш чӗлхи вӑл паянхи пурнӑҫ чӗлхи, аха вӗт эппин ӑна мӗнле пуринчен авалтарах лартса хуран-ха вӑл. Унӑн тымарӗсем пулнӑ чухне ытти тӗрӗк чӗлхин те тымарӗсем пулнӑ пекех туйӑнаҫҫӗ. Эпир уйрӑлса тухсан ытти тӗрӗк чӗлхисен тымарӗ уйрӑлса тухать ҫапла вӗт. Тен, ку ӑнлантарӑвӗнче темиҫе сӑмаха кӑштах ылмаштармалла та урӑхларах каламалла. Чӑваш чӗлхин тымарӗ чи авалхисенчен пӗри темелле. Вара тӗрӗсех пулать пуль. А вот енчен те эпир ҫав авалхи тӗрӗк те мар, кӑк тӗрӗк чӗлхи темелле пулин те ӑна, пратюркский чӗлхе тетпӗр аха вӗт. Чӑваш чӗлхи ҫав сӗм авалхи чӗлхесенчен вӑл мӗн те пулсан сыхласа юлнӑ е пирӗн вӑл хӑй ҫав инновацисем ҫулӗсем ҫине тӑрса пач ылмашса кайнӑ е ҫав авалхи тымар патнех каять-и? Паллах. Грамматика тытӑмӗ. Грамматика тытӑмӗпе ҫавӑнтан ҫавӑнтан сыхланса юлнӑ, ҫавӑнтанах пыракан япала вӑл. Ку анчах мар, грамматика тытӑмӗ тата пире вӑл Урал чӗлхисемпе, Алтай чӗлхисемпе, монгол чӗлхисемпе ҫыхӑнтарса тӑрать. Унсӑр пуҫне мар Алтай чӗлхисемпе мар, Алтай ҫемйинчи чӗлхесемпе анчах мар, Урал ҫемйинчи чӗлхесемпе те сыпӑнтарса тӑрать мӗншӗн тесессӗн финн-угор чӗлхисенче те тӗслӗхрен предложени тытӑмӗнче пӗрпеклӗхсем пур. Тата ытти ҫам пек япаласем пур. Вот грамматика пирӗн тӗрӗк чӗлхин. Унсӑр пуҫне паҫӑр каланӑ сӑмахсен ушкӑнӗнчи Единицӑсем пирӗн, лексемӑсем, паллах, вӗсем пирӗн тӗрӗк чӗлхинчен юлнисем. Чылай чухне вӗт ӗнтӗ, ну-ка палӑртрӑмӑр-ха вӗт-ха чӑваш чӗлхинче хӑйне евӗрлӗ монгол халӑхӗн сӑмахӗсем пур тесе палӑртаҫ. Е тепӗр-тепӗр уйрӑмах хӑш-пӗр халӑхӑн ҫав тӗпчевҫисем питӗ юратаҫ калама. Ара вӗт сирӗн финн-угор чӗлхи, сирӗн унта сӑмахсен ҫурри финн-угорсен, сӑмахсен ҫурри Тӗрӗксен, сӑмахсен ҫурри индоирансен тата пуринчен те пуҫтарса тухнӑ та эсир унта вот урӑхла халӑх тесе каланипе хӑш-пӗр чухне тӗл пулма пулать. Финн-угр сӑмахӗсем пур-и пирӗн? Мӗншӗн ҫапла пулса тухать-ха? Чи ҫывӑххи пирӗн ҫармӑс чӗлхи. Ҫармӑс чӗлхи пирки калас пулсассӑн ҫармӑс халӑхӗпе пирӗн истори тапхӑрӗнче тӗпчевсем каланӑ тӑрӑх икӗ тапхӑр пулнӑ ҫав. Питӗ ҫывӑх ҫыхӑнусем, юнашар пурӑннисем, мӗнле каламалла, юнашар анчах мар, пӗр-пӗринпе мӗнле-тӗр ҫыхӑнусем тытса пурӑннисем икӗ тапхӑр. Пӗри вӑл ҫав ылтӑн орда вӑхӑтӗнчи ылтӑн ордаччен тесе те калакансем те пур ҫав тапхӑрта. Ҫав тапхӑрта вӗсем сӑмахсемпе пӗрне-пӗри парнелеме пултарнӑ, ылмаштарма пултарнӑ сӑмахсене. Ку сӑмахсем вӗсем уҫҫӑнах паянхи ҫармӑс чӗлхи пек мар. Мӗншӗн тесен тӗпчевсем каланӑ тӑрӑх тата пирӗн пӗрпеклӗхсем ытларах чӑваш чӗлхи е чӑваш чӗлхин малтанхи мӑнаслашшӗ пулнӑ чӗлхерен ҫармӑс чӗлхине панӑ сӑмахсене пула ытларах пӗрпеклӗхсем ытларах нумай теҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн вара кайран Пӑлхар патшалӑхӗн тапхӑрӗнче кайран пӗрремӗшӗ пулнӑ тейӗпӗр. Иккӗмӗш тапхӑр вара вӑл Хусан ханстви тапхӑрӗнче тата вырӑс патшалӑхне кӗнӗ хыҫҫӑн уйрӑмах пирӗн пӗрлешӳ историксем каланӑ тӑрӑх унта халӑхсем кӑштах хутшӑнни те пулма пултарнӑ. Ҫармӑссем чӑваша ҫаврӑннӑ е чӑвашсем ҫармӑса ҫаврӑннӑ ытларах ҫармӑссем чӑваша ҫаврӑннӑ теме пӑхаҫҫӗ. Кун пирки ҫирӗплетсе калама йывӑр, мӗншӗн тесен документсенче ҫакна пӗлме йывӑртарах. Вырӑссемшӗн вӗсем пурте горные черемиса пулнӑ. Чӑвашӗсем те, ку тӑрӑхра пурӑнакансем ҫармӑсӗсем те. Ҫавӑнпа та ытларах Кун пек чухне те ытларах чӗлхене шанма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн акӑ малтан енче тӗрлӗрен калакан пур. Хӑшне ҫармӑссем пирӗн йышӑннӑ, хӑшне эпир ҫармӑссенчен йышӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра вара Михаил Романович Федотовӑн кӗнекине кӑларнӑ хыҫҫӑн унӑн кӗнекисене ҫырнӑ рецензисенче Николай Иванович палӑртнисем хыҫҫӑн кунта уҫҫи-хуппи халӗ палӑрсах пырать. Пулса тухать чӑнах та ытларах чӑвашсем ҫармӑссене панӑ пулса тухать. Ҫармӑссенчен эпир йышӑннӑ те пур паллах, но вӗсем нумайӑшӗ диалект шайӗнче юлнӑ, литература чӗлхине пурте кӗрсе пӗтмен. Вырӑнти спецификӑллӑ сӑмахсем тесе каланине илтнӗччӗ. Кунта ҫеҫ тӗл пулакан чӗрчун тӗслӗхрен, кунта ҫеҫ тӗл пулакан ҫырласем тесе. А вот енчен те эпир грамматика тӗлӗшӗнчен пӑхатпӑр пулсассӑн, вот ҫав шухӑш вӗт ӗнтӗ вӑл чӑваш чӗлхи, финн-угр чӗлхи тени, ну, пӗр ҫӑраллӑ ҫул каялла сахалтан та питӗ актуаллӑ шухӑш пулнӑ. Ҫапла-ха ун чухне никам та иккӗленмен те пуль, чӑвашсем те ахаль финн-угр халӑхӗ тесех. Анчах та грамматикӑнчен пӑхас пулсан эпир мӗнле те пулсассӑн ҫав финн-угрсемпе тӳр килтерекен япаласем асӑрхама пултаратпӑр-и? Пирӗн грамматика вӑл ҫирӗп тӗрӗ грамматики. Каларӑм вӗт-ха, вӑл грамматика хӑш-пӗр паллисем, палӑрӑмӗсем вӑл тӗрӗк чӗлхисемшӗн анчах мар. Алтай чӗлхисен йышне кӗрекен пур чӗлхесем те. Характерлӑ. Характерлӑ, кӑтартуллӑ теҫҫӗ. Анчах Вӑл анчах мар, Урал Вӑл финн-угорсем шӑпах. Финн-угорсем ҫавӑнта кӗреҫҫӗ. Унта та пӗрпеклӗхсем пур. Тӗслӗхрен, вырӑс чӗлхинче эпир сказуема юлашкине лартма тӑрӑшмастпӑр. Юлашки сӑмах унта дополнение, обстоятельство пулма пултарать. А чӑваш чӗлхинче пирӗн ытларах тӑрӑшать эмоцисӗр калакан предложенисенче шухӑша лӑпкӑ каламалла чухне пирӗн юлашки сказуемый пулать. Сказуемый пирӗн ытларах чухне глагол. Урал ушкӑнне кӗрекен чӗлхесенче те ытларах ӗнтӗ ҫавӑн пекех йӗрке. Ҫавӑнпа та кунта ҫирӗплетсе калама йывӑртарах пулнипе хӑй вӑхӑтӗнче вӑл грамматикӑна ытлах пӑхсах та кайман. Сӑмахсен йышне ытларах пӑхнӑ тата сасӑ тытӑмне. Ну вӑл вӗт хӑйне евӗрлӗ теори те пурччӗ пулмалла. Урал Алтай халӑхӗсем пӗрлӗхӗ пирки каланӑ. Да, пӗрлӗхсем пирки каланӑ теорисем вӗсем 80-мӗш ҫулсенчен питӗ вӑйлӑ аталаннӑ пулнӑ. Кайран 80-мӗш ҫултан вара вӗсене тиркекенсем, вӗсене питӗ аргументсем тупса ӗнентерсе критикӑлакансем те пулнӑ. Хальлӗхе пирӗн Алтай чӗлхисен пӗрлӗхӗ тенинче те хальччен пулнӑ ӗнентерӳсене вӗсем ӗнентерӳсем мар, вӗсем пӗр-пӗринчен йышӑннӑ сӑмахсем тесе каланисем те пур. Апла пулсассӑн вӑл Алтай пӗрлӗхӗ пулни тата темиҫе пин ҫул маларах пулнӑ пулса тухать. Пулма пулнӑ пулмалла вӑл, анчах маларах. Малтан шутланӑ пек мар. Чӑнах та, эпӗ те илтнӗччӗ кунта, имӗш те ҫав хальччен яппун маньчжур чӗлхисене ҫавӑн пекех вӗт-ха кӗртнӗ пулнӑ Алтай пӗрлӗхне. Кунта халь питӗ иккӗленӳллӗ тесе Ун чухне те иккӗленсе кӑна кӗртнӗ, мӗншӗн тесен тӗпчесе ҫитерме-ха, тӗпчесессӗн паллӑ пулать тесе вӗрентнӗ ун чухне. Халь ӗнтӗ Алтай пӗрлӗхӗ вӑл тахҫан тата маларах пулнӑ пулсассӑн, паянхи куна Алтай пӗрлӗхӗ тесе ӗнентерекен пулӑмсем, тӗрӗссипе каласан вӗсем йышӑнусем тенӗ хыҫҫӑн тӗпчемелли тата ытларах йышланса каять, нумайланса каять. Эппин, ку наука, чӑн-чӑн наука пекех пӗр ыйту ҫумне вӑнна хушса парать. Ну, питӗ, питӗ аван, эппин, пуласлӑхра та ку тӗпчевсене ирттермелӗх нумай-нумай ӗҫлеме пулӗ-ха. Тусӑмӑрсем ас илтеретпӗр, тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑм пирӗн малаллах пырать-ха. Хӑнара Алевтина Петровна Долгова, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн филологи енӗнче тӑрӑшакан ӑслӑхӑн аслӑ ӗҫченӗ, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Эпир чӑваш чӗлхи пирки калаҫатпӑр. Сасӑ ӑсти пирӗн Эллада Данилова. Алевтина Петровна, эпир ӗнтӗ ҫак кӑларӑмсенче тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑмра тӑтӑшах чӑвашсен чӗлхине ҫак пӑлхар ушкӑнне кӗртни пирки, пӑлхарсемпе тӳремӗн ҫыхӑнни пирки, вӗт-ха ҫак хамӑрӑн асаттесем тесе каламалла е атте-аннесем тесе палӑртмалла ӗнтӗ пирӗн халӑх чӗлхи тӗлӗшӗнчен илес пулсассӑн ҫак ыйтӑва тӑтӑшах ҫӗклетпӗр. Эсир чӗлхе ыйтӑвне тӗплӗн тӗпченӗ майӑн ҫак пӑлхар теорийӗ пирки тата чӑваш чӗлхи чӑнах та пӑлхар чӗлхи шутланни пирки, ну унӑн тӳрӗ тӑхӑмӗ пулни пирки мӗнле шухӑшсемпе ӗҫлесе тӑратӑр, мӗнле шухӑшсем патне килсе тухрӑр хӑвӑрӑн ҫак наука ӗҫӗнче, наука ҫулӗнче? Кӑштах пайлашма пултаратӑр-и пирӗнпе? Пӑлхар теорине илес пулсассӑн, тӗрӗссипе каласан, вӑл ыйтусемпе ӗҫлесе кайман, анчах та эпӗ хамӑр ӗҫтешсем каланине ӑнлантарса пама пултаратӑп. Мӗншӗн тесен, ман шутпа, чӑваш чӗлхеҫӗсем, Мускав чӗлхеҫӗсем хальхи вӑхӑтра Венгрире питӗ активлӑ ӗҫлекен икӗ чӗлхеҫӗ пур пирӗн мухтав Турра. Ҫавсен теорисене илес пулсассӑн, пирӗн чӑнах та пӑлхар теорийӗ питӗ ҫирӗп никӗс ҫинче тӑрать тесе калама май пур. Пӑлхар ҫинчен хӑҫан хӑш тапхӑртан калаҫма пуҫлаҫҫӗ-ха пирӗн? Пӑлхар ҫинчен калаҫма пуҫлаҫҫӗ ытларах чухне Ҫурҫӗр Кавказ территорийӗнче, хӑшӗсем кӑшт анлӑрах илеҫҫӗ вӑл территорие, Аслӑ Пӑлхар патшалӑхӗ йӗркеленнӗ хыҫҫӑн. Аслӑ Пӑлхар патшалӑхӗ йӗркеленнӗ хыҫҫӑн унта вӑл темиҫе ӗмӗр пулать те, кайран саланса кайса пӑлхарсем, пӑлхар йӑхӗсем, пӑлхар йӑхӗсен пӗрлешӗвӗ тейӗпӗр, саланса каять виҫӗ еннелле. Сахалтан та виҫӗ еннелле. Унта вак-вак ушкӑнӗсем тата та пулнӑ пулмалла. Пӗрисем Дунай ҫине куҫса лараҫҫӗ. Унта патшалӑх йӗркелеҫҫӗ. Унти славян халӑхӗсемпе пӗрлешсе вӗсен чӗлхине йышӑнаҫҫӗ. Анчах та йӑла-йӗркинче, чӗлхинче темиҫе элемент юлнӑ тесе шутлаҫҫӗ. Унтан тепӗр пайӗ вӑл вырӑнта юлать. Ӑна паянхи Карачай-балкарсемпе ҫыхӑнтараҫҫӗ, балкарсемпе ҫыхӑнтараҫҫӗ, балкар чӗлхипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Балкар чӗлхисем чӑнах та вӗсем ӑна тӗпчекенсем чӑваш чӗлхипе интересленсех тӑраҫҫӗ. Тепӗр пайӗ Атӑл ҫине хӑпарса Атӑлпа Кама таврашне вырнаҫнӑ тесе калаҫҫӗ. Унта вара Атӑлҫи Пӑлхар йӗркелени пирки калаҫҫӗ. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ. Ҫакӑнтан вара пирӗн пуҫланать тутарсем иккӗлле ӑнланни. Эпир иккӗлле ӑнланмастпӑр-ха. Тутарсем иккӗлле ӑнлантараҫҫӗ. Тутарсен пӗр пайӗ Атӑлҫи Пӑлхарта чӑвашсен аслашшӗсем пулман теҫҫӗ. Чӑвашсем кунта тӗрӗк чӗлхи-ха вӑл чӑваш чӗлхи тесе йышӑнаҫҫӗ. Анчах та вӗсем Атӑлҫи Пӑлхар йӗркеличчен тахҫан малтан темле ӑнсӑртран килсе ҫакланнӑ, ҫакӑнта вырнаҫнӑ, финогр йӑхӗсемпе пӗрле пурӑннӑ тӗрӗк халӑхӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхи ҫапла улшӑнса кайнӑ теҫҫӗ. Вӗсен хӑшӗ-пӗрисем, хӑш-пӗр ученӑйсем вӗсем паян кунччен те питӗ хастаррисем пур вӗсенчен ҫапла ӑнлантараҫҫӗ. Пирӗн те эпир ӗнтӗ, пирӗн шухӑш вара урӑхларах. Ҫакна ӗнентерме пӗр чи, чи шавлӑ пулӑмӗ вӑл вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте пулнӑ. Унта пӗр тутар вӑл мулла пулнӑ вӑл ҫын. Бастваса Фисханов хушаматлӑччӗ пулмалла вӑл. Фисханов. Чул палӑксене тутар чӗлхипе вулама май ҫук чул палӑксене вилтӑпри лартнӑ чул палӑксене унта вӗсене араб ҫырулӑхӗпе ҫырнӑ. Унта Коранри цитатӑсем пур. Унсӑр пуҫне тата ҫулне, вӑхӑта, ҫын ятне, хӗрӗ, ывӑлӗ тенине палӑртакан сӑмахсем пулнӑ. Вӗсене тутарла вулама май пулман. Вара вӑл ӑнланса илет вӗсене чӑвашла вулама май пуррине. Ҫавӑнтан вара пирӗн пуҫланса каять ҫав эпитафи палӑкӗсем теҫҫӗ вӗсене, ҫавсене тӗпчесси. Ӑна тӗпченӗ Ильминский те тӗпченӗ, Ашмарин питӗ пысӑк пайти Ашмаринӑн ҫак ӗҫре, ыттисем те тӗпченӗ. Вара пулса тухать вунвиҫҫӗмӗш, вунтӑваттӑмӗш ӗмӗрте лартнӑ мусульман палӑкӗсенче чӑваш чӗлхипе кӑна, чӑваш чӗлхи урлӑ кӑна ӑнлантарма пур сӑмахсем пур иккен. Унта тӗпрен илсессӗн ҫав хисеп ячӗсем, хисеп ячӗсен йӗрке форми унта хальхи пек мӗш мар, ом, э. Ну, халь пирӗн тӑватӑм, виҫӗм, тӑватӑм кун, виҫӗм кун сӑмахсенче кӑна сыхланса юлнӑ вӑл форма халӗ пирӗн унта мар чӗлхе аталаннӑ та мӗш-мӗшпе усӑ куратпӑр. Ун чухне вӑл тӑватӑм, виҫӗм, ҫичӗм текен сӑмахсем пулнӑ унта. Ну, тата сасӑ, сасӑ пулӑмӗсем, мӗншӗн тесессӗн тутар чӗлхи вӑл З тата Ш чӗлхе, чӑваш чӗлхи вара Р тата Л чӗлхе. Ну, ӑнлантаратӑп. Пирӗн хӗр пусассӑн тутарсен кыз, Р, З пулчӗ. Пирӗн чул пулсан тутарсен таш, Л, Ш пулчӗ. Унта ҫав хисеп ячӗсем, хисепе палӑртакан сӑмахсем саккӑр тӗл пулать, тӑххӑр тӗл пулать, р сасӑпа. Тутарла сикӗс тухӑс. Ҫавӑнтан вара ҫав, ҫав мӗнпе пысӑкать. Малтанлӑха ҫак йӗркене, ҫак теорие пурте тенӗ пек йышӑнаҫҫӗ, анчах та вӑхӑчӗ иртнӗҫемӗн тутар тӗпчевҫисен хушшинче иккӗленӳсем пуҫланаҫҫӗ. Ҫине тӑрсах унта чӑвашсем пулман, вӑл тутар палӑкӗсемех, вӗсене тутарлах вулама пулать. Чул палӑк вӑл ҫапла япала, унӑн катласа ӳкме пултарнӑ, ӑна тӗрӗс мар вулама пултарнӑ, вӗсене урӑхла вулама пулать тесе ҫамрӑк тавлашу ҫуралса каять. Ҫав тавлашу вара вӑл паян кунчченех пырать. Мӗнле интереслӗ шухӑшласассӑн, анчах та вӗт тӗпрен илес пулсан тӗнче наукишӗн Венгри шайӗнчи ӑсчахсем тӗслӗхрен вӗсемшӗн вӑл иккӗленӳллӗ ыйту мар вӗт пӗрре те. Венгри чӗлхеҫисем вӗсем паянхи кун тата та маларах кайнӑ Акрона ташӑн вунпӗрмӗш ҫулта тухнӑ акӑлчанла тухнӑ Германире кӑларнӑ ӑна кӗнеке. Ӗнер шыраса тупрӑм унӑн PDF файлӗ интернетре пур иккен. Питӗ интересленсе пӑхса лартӑм, акӑлчан чӗлхине пӗлменнипе ӗҫ хӑвӑрт пулмарӗ ман паллах. Ронатӑш вӑл халь ҫав малтан гомбац палӑртнӑ, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте палӑртнӑ сӑмахсен йышне халь вӑл кӑштах урӑхларах пӑхать. Вӑл чӑваш чӗлхи евӗрлӗ чӗлхерен йышӑннӑ сӑмахсем тет. Вӗсем, паллах, уншӑн вӗсем ытларахӑшӗ пӑлхар чӗлхи, анчах та пӑлхар чӗлхи Атӑлҫи пӑлхар анчах мар, Дунай пӑлхар чӗлхинчен те йышӑннӑ тӗслӗхсем тесе ӗнентерме пултарнӑ пулмалла унта вӑл. Унсӑр пуҫне тата вӑл Гомбас палӑртнӑ сӑмахсен ушкӑнӗнче хӑш-пӗрисене ҫав тӑрӑхрах пурӑннӑ куман вырӑс летопиҫӗсенче вӗсем половец ятпа юлнӑ халӑхсем вӑл кыпчак чӗлхи, ну, тутар чӗлхи пек ҫавӑнтан йышӑннӑ сӑмахсем тесе хӑш-пӗрисем палӑртать Гомбас малтан палӑртнисенче. Ҫапах та унӑн чӑнах та чӑваш чӗлхи пек пӑлхар чӗлхинчен йышӑннӑ сӑмахсем пур тесе вӗсен йышӗ унӑн пулса тухать виҫҫӗр ытла чупмалла эпӗ тӑрӑх. Ну, паллах, ӑнланмасса та пултарнӑ. Унта вӑл ҫав, ну, вӗсем пурте пӗлекен сӑмахсем. Тата мала калама пултать. Вӑл кӗнеке тухнӑран вара Дыбо питӗ лайӑх статья кӑларнӑ. Анна Дыбо Мускавра ӑслӑлӑх. Академийӗн институтӗнче ӗҫлекен Анна Владимировна Дуба питӗ лайӑх статья кӑларнӑ. Унта вӑл пӗр пайӗнче венгр чӗлхине йышӑннӑ пӑлхар сӑмахӗсем тесех калать вӑл. Мускавсемшӗн вӗсем чӑваш чӗлхин аслашшӗ вӑл пӑлхар чӗлхи. Нимле иккӗленӳ те ҫук Мускав тӗпчевҫисемшӗн. Вот вӗсен хушшинче акӑ вӑл тӗслӗхрен акӑ пӗр тӗслӗх ак венгр чӗлхинче курӑкӑн типне тунине кара теҫҫӗ. Кара, кӗре тенӗ пекрех вӗсен сасӑ тытӑмӗ урӑхларах. Дыбо ҫыхӑнтарать чӑваш чӗлхинчи хура сӑмахпа. Хура сӑмах вӑл пирӗн хыт хура тенинче сыхланса юлнӑ. Вот ҫавӑн пек. Ҫавӑн пек япаласем пур унта. Мӗншӗн тесен вӑл ҫав статьясене вуласа ӑнланма та ҫӑмӑлах мар пӗр енчен. Анчах та вӗсене тупса, палӑртса, ҫавна ӗнентерсе пама вӑл тата питӗ пысӑк ӗҫ. Пирӗн вара паҫӑр асӑннӑ юлташсем ҫак статьясене вуласшӑн мар пулмалла. Вӗсен хӑйсен питӗ ҫӑмӑл ҫулпа каяс килет пулмалла. Ҫавӑнпа пирӗн чӑваш сӑмахӗсене вӗсем йӗри-тавра мӗнле чӗлхе пур, тӗнчере мӗнле чӗлхе пур, пур чӗлхере те шыраса тупаҫҫӗ. Ҫапла пулса тухать. Мӗншӗн куратӑр, мӗнле йывӑр ӗҫ вӑл, мӗнле кӑткӑс ӗҫ вӑл, мӗнле вӗҫӗ-хӗррисӗр ӗҫ вӑл. Тепӗр 20 ҫултан тата унта урӑхла шухӑшсем пулаҫҫӗ. Тата ҫӗнӗ мӗнсем уҫӑлаҫҫӗ, ҫулсем. Нухай капла эпир венгрсем патне пӑхса тухрӑмӑр ӗнтӗ, вӗт хайне евӗрлӗ пӑлхарсене те асилтӗмӗр Дунайрисене. Енчен те эпир хамӑр таврари халӑхсене пӑхас пулсан вот ҫармӑҫсен чӗлхине кӗнине палӑртӑр-ха ӗнтӗ. Питӗ нумай икӗ яхӑн сӑмах хӑрушла нумай пек туйӑнать. Ытти финн-угр чӗлхисенче унта удмуртсен тӗслӗхрен е Пермь ушкӑнне кӗрекен тата ну, удмуртсемсӗр пуҫне комисен тейӗпӗр. Е ирҫемӑкшара ҫумрах вӗсен чӗлхисенче мӗнле те пулсан пур. Ирҫемӑкшӑсем вӗсем ытларах вырӑссемпе е тата вырӑссенчен те маларах пулнӑ славян халӑхӗсемпе хутшӑнса пурӑннӑран ирҫе мӑкшӑ чӗлхисене кӗнӗ чӑваш сӑмахӗсем нумаях мар эп халь тӗрӗссипе каласан калаймастӑп та. Хӑй вӑхӑтӗнче статья та ҫырнӑччӗ, пӑхнӑччӗ, халь астумастӑп чӑнах. Мӗн калап? Ну, шучӗ йышлах мар эппин. Йышлах мар. Унсӑр пуҫне удмурт чӗлхинче те пур. Анчах та удмурт чӗлхипе унта урӑхларах лару-тӑру. Удмурт чӗлхи вӑл питӗ нумай тутар чӗлхинче сӑмахсем йышӑннӑ. Ҫавӑнпа унта питӗ ҫавӑн пек тики питӗ вылянса тӑрать. Ну, чӑнах та чӑваш сӑмахӗ тесе ӗнентерекен сӑмахсем пур ӑна удмурт чӗлхеҫисем хӑйсем те йышӑнаҫҫӗ, пирӗн чӗлхеҫӗсем те чӑваш чӗлхинчен удмурт чӗлхине куҫнӑ сӑмахсем пур тесе палӑртаҫҫӗ. Ну, каллех эпӗ кун пек тӑруках аса илейместӗп вӑл сӑмахсене. Коми чӗлхинче пурри те калаҫҫӗ. Аха, эппин ку пирӗн хӑйне евӗрлӗ хутшӑну лингвистики тесе палӑртмалла ӗнтӗ. Ӑна та эпир хӑйне евӗрлӗ чӑваш чӗлхи чӑнах та пӑлхар чӗлхинчен тухаканнине ӗнентерекен ҫирӗп никӗссенчен пӗри теме пултаратпӑр вӗт. Пултаратпӑр паллах, ку анчах та мар-ха вӑл. Эпир чӑваш чӗлхи сасӑ тытӑмӗ мӗнле аталанса пынине, хӑш вӑхӑтра мӗнле пулнине те лайӑхрах тӗпчесен, ҫине тӑрсан тӗпчесен пӗлме пулать. Хӑҫан пирӗн тӗрӗк чӗлхисенче а пулнӑ сасӑ, пӗрремӗш сыпӑкри а сасӑ пулнӑскер, хӑҫан вӑл пирӗн о сасса куҫнӑ, хӑҫан у сасса куҫнӑ, ҫавна пӗлме пулать. Ну, тӗслӗхрен, паҫӑр бар пирӗн пур, пор вирьялсен. Ҫавсене те пӗлме пулать лайӑхрах тӗпчесен. Ну, ку чи ансатти пулчӗ, унтан пек кӑткӑс япаласем нумай. Хӑш чӗлхепе хӑҫан хутшӑнса, хӑш халӑхпа хӑҫан хутшӑнса пурӑнни паллӑ. Мӗнле сӑмах йышӑннине шыраса тупма пулать. Вӑл мӗнле сасӑ тытӑмпе йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне йышӑннӑ хыҫҫӑн мӗнле хӑйсен сасӑ тытӑмпе улӑштарса тунӑ ҫавсем пӗр саккунсем пурне те пӗлсессӗн чӑваш чӗлхин сасӑ тытӑмӗ мӗнле аталанса пынине пӗтӗмпех йӗркеллӗн пӑхса тухма пулать. Михаил Романович ҫавӑн пек ӗҫленӗ вӑл. Алевтина Петровна, тепӗр пӗр ыйту пулать ӗнтӗ кӑларӑма вӗҫленӗ майӑн. Пулать-и ҫавӑн пек япала тӗслӗхрен чӑнах та тейӗпӗр, вот сасартӑк пирӗн кӳршӗри ӑсчахсем тӗрӗс пулчӗҫ тейӗпӗр тӗкке-ха ведь эпир чӑнах та унта тейӗпӗр финн-угор халӑхӗ, анчах тӗрӗкле вӗреннӗскер. Пулма пултарать-и ҫавӑн пек халӑх тӗпӗ-йӗрӗпех пӗр чӗлхе ушкӑнӗнчен тепӗр чӗлхе ушкӑнне куҫса кайни? Ним сыхласа хӑвармасӑр. Енчен те эпир Пӑлхар патшалӑхӗнче, Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗнче ӑрсасӑллӑ халӑх пурӑннӑ, ӑрсасӑллӑ чӗлхепе калаҫакан халӑх пурӑннӑ тетпӗр пулсан, тутарсем хӑйсене Пӑлхар патшалӑхӑн пӗртен-пӗр тӑхӑмӗсем тесе шутлаҫҫӗ пулсассӑн, апла пулсан вӑл пӑлхар халӑхӗ пӗтӗмпех кыпчак чӗлхине йышӑннӑ та кыпчакланса кайнӑ теме тивет. Пӗр тӗслӗх. Ун пек йышӑнас пулсассӑн, вот ҫавӑн пек пулма пултарать тесе йышӑнас пулсассӑн, пирӗн тутар чӗлхи вӑл кыпчак чӗлхин вӗсем хӑйсем те йышӑнаҫҫӗ. Анчах та Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗнчи кыпчак чӗлхе пулманнине вӗсем хӑйсем те питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ӑнланмалла. Эппин ку пуш тавлашу чылай чухне. Пуш тавлашу тӗрӗссипе каласассӑн эпир пӗр вӑхӑт калаҫса пӗрехчӗ. Эсир те, эпир те пӑлхар йӑхӗсем, пӑлхар тӑхӑмӗсем кашни хӑйӗн ҫулӗпе кайнӑ анчах тенӗччӗ. Мусульман тӗнне йышӑннисем кӑпчакланса кайнӑ, тӗнне йышӑнсах ҫитерейменнисем, кӑштах кӑна анчах тӗкӗнсе пӑхнисем, вӗсем чӑваш пулса юлнӑ тесе. Вот интересно. Археологи вот калать. Иккен кӑштах кӑна текенмен тете. Кунашкаллисене те илтрӗм. А эпӗ мусульман тӗнӗ ҫам пекке пала. Вӑл хӑй аллинчен ытлашшиех кӑлармас. Ӑна ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи тутар ялӗсемпе юнашар пурӑннӑ чӑваш ялӗсем хӑш-пӗр ялсем тутарланнинченех пӗлме пулать. Тӗслӗхрен, сирӗн тӑван ҫӗршывра та вӗт Пирӗн, пирӗн енче акӑ Шемӗршел ялӗ пирки ҫапла калама пулатчӗ пирӗн таврашӗнчен. Унсӑр пуҫне тӑван елӗнче пӗр пайӗ тутарланса каять, тутарланӑҫ. Мӗншӗн тесессӗн вырӑс тӗпчевҫисем, сӑнавҫисем ҫав вӑхӑтра ҫыраҫҫӗ. Чӑвашсем тутар тӗнне йышӑнаҫҫӗ те тепӗр кунах ҫӳҫне тутарла касаҫҫӗ, кӗпине тутарла тӑхӑнаҫҫӗ, килӗнче тутарла калаҫма пуҫлаҫҫӗ теҫҫӗ. Ну, кӑштах ӗнтӗ вӗсем пысӑклатса калаҫҫӗ паллах. Анчах та питӗ кӑсӑклӑ. Ну, Ҫавӑнпа мусульман тӗнӗ вӑл, ислам тӗнӗ вӑл хӑй аллинчен питех кӑлармасть. Ҫавӑнпа эпӗ йышӑннӑ та чунтан-вартан йышӑнсах ӗлкӗреймен пуль, тен тесе шутлап ӗнтӗ, хам ҫав пек шутлап. Ну, малашнехи тӗпчевсем пире ку ыйтусене те уҫӑмлатма пулӑшӗҫех пуль тесе шутлатпӑр. Алевтина Петровна, питӗ пысӑк тав сире. Пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн тата чӑваш чӗлхипе ҫакӑн пек питӗ хӑйне евӗрлӗ паллаштарнӑшӑн тесе палӑртмалла пуль туссем. Асилтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ӑслӑлӑхӑн аслӑ ӗҫченӗ, ҫавӑн пекех филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ тата Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Алевтина Петровна Долгова пулчӗ. Эпир чӑваш чӗлхи пирки калаҫрӑмӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен кӑларӑма эпӗ йӗркелесе пытӑм Ильдияр Александров, сасӑ ӑсти Эллада Данилова. Чипер. Чипер йывӑр. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл.